Hello and welcome to Susu Kitchen. I'm Saba. Today I'm gonna share with you my own salad recipe. Usually I prepare this salad when I'm in Morocco with my whole family. They ask for it. I invite you to discover my own salad, the way how I like it. Hope you like it too. Send me comments, tell me what you think. Come on, let's find out how to do this, shall we? Bonjour, bienvenue à Susu Kitchen. Aujourd'hui, je vous montre une recette de salade. Une salade personnelle que je prépare à ma façon. Je prépare souvent cette salade au Maroc quand je suis avec ma grande famille. On me la réclame souvent. J'espère que vous l'aimez aussi. Je vous invite donc à découvrir ma propre salade comme moi je l'aime. Écrivez-moi, donnez-moi votre avis. Venez donc avec moi, je vous montre comment la préparer. السلام عليكم، مرحبا بكم في وصفه جديده من وصفات سوسو كيتشن. انا صباح. اليوم غادي نقدم لكم وصفه ديال السلطه كيف ما كنوجدها انا على طريقتي الخاصه. عاده كنصايب هذه الوصفه ملي كنكون في المغرب مع الاسره ديالي، كيطلبوها ليا بزاف. نتمنى تعجبكم حتى نتوما. بعثوا لي رسائل قولوا لي الاراء ديالكم. يلا نمشيو نشوفوا الطريقه. يلا بسم الله. We're gonna start with rice already cooked in salt and water. On va commencer avec le riz déjà cuit dans l'eau salée. غادي نبداو بالرز اللي سلقنا في الماء والملحه. add corn. On va ajouter le maïs. غنزيدو الذره. tomato. remove the seeds. Il faut enlever les grains. حيدنا لا زريعه. tune fish. poisson de thon. olive oil. l'huile d'olive. زيت البلديه. lemon juice, jus de citron, عصير الحامض, salt, sel, ملحة, mayo. I'm gonna add only 1 teaspoon. I don't like mayo too much. J'ai ajouté seulement une seule cuillère. J'aime pas beaucoup la mayonnaise. كما كتشوفوا زدت غير معلقة صغيرة، ما عنديش مع المايونيز. And little bit of parsley. Et un petit peu de persil وشوية ديال المعدنوس. We're gonna try to have a nice presentation. On va essayer d'avoir une présentation belle. نحاولوا نديروا واحد التقديم مزيان. Now we're gonna prepare Moroccan salad. Maintenant, on va préparer une salade marocaine. ودابا غنصايبو سلطة مغربية. We start by cucumber. On commence par les concombres. نبداو بالخيار. We should cut cucumber just like that we can get small pieces. On doit couper les concombres comme ça pour avoir des très petits morceaux. ودابا غادي نقطعو الخيار. خاصنا نقطعوه هكا باش نحصلوا على مرصويات بحال هكا صغيورين. Now I'm gonna show you how to cut tomato. We need to remove the seeds first. Maintenant, je vais vous montrer comment couper les tomates. Il faut d'abord enlever les grains. دابا غنوريكم كيفاش تقطعوا الطماطم. خصنا نحيدو بعدا الزريعه. حتى هي خصها تكون رقيقه. Should be cut in small pieces. Elle doit être coupée en petits morceaux aussi. Onion should be cut just like cucumber. L'oignon doit être coupé de la même façon que le concombre. غادي نقطعوا البصله بنفس الطريقه اللي قطعنا بها الخيار. نحصلوا على مرصويات بحال هكا. You should have small pieces, just like very tiny pieces. On doit avoir des morceaux trop fins. I grilled bell green pepper and I put it in a plastic bag. J'ai fait griller un poivron vert et je l'ai mis dans un plastique.
شويت الفلفله ودرتها في بلاستيك. دابا غادي نحيد لها الجلده وغادي نقطعها مرصويات صغار. Maintenant je vais enlever la peau et la couper en petits morceaux. And now I'm gonna remove the skin and cut it in small pieces. We're gonna add salt. On va ajouter le sel. نزيدو شويه الملحه. Lemon juice, jus de citron, عصير الحامض, olive oil, huile d'olive, زيت البلديه, parsley, persil, معدنوس. Now I'm gonna cut carrots and potato already cooked in salt and water. Maintenant on va couper les carottes déjà cuits dans l'eau salée. دابا غادي نقطعو الزو والبطاطا اللي سلقنا في الماء والملح. We're gonna add parsley. On va ajouter le persil. نزيدو قزبر, salt, ملحة, sel, olive oil, huile d'olive, زيت البلدية, lemon juice, jus de citron, عصير الحامض. Don't forget the presentation is very important. Ne pas oublier la présentation, elle est très importante. ما تنساوش المنظر مهم بزاف. Usually I don't cook the beets in salt and water. I prefer to grill them. It has a nice grilled flavor. Normalement, je fais pas cuire les betteraves dans l'eau salée. Je les fais griller, comme vous pouvez le voir. Il garde une saveur de grillade très bonne. عادة ما كنسلقش البربة في الماء والملحة. كنشوي البربة في الفران حيت كتبقى محافظة على داك المذاق ديال الشوا. We add white vinegar. On va ajouter le vinaigre blanc. نزيدو الخل الابيض. cumin, كمون, salt, sel, ملحة, olive oil, huile d'olive, شوية زيت البلدية. To decorate the salad, we will need radish. Pour la décoration de la salade, on a besoin de radis. باش نزوقو لا salade خصنا الفجل, black olives, olive noire, زيتون الكحل, eggs, œuf, البيض, cheddar, الفرماج شيدار, الفرماج الحمر, red onions, l'oignon rouge, البصلة الحمراء, enchives, les anchois, الأنشوجة.